Күн күнді істейчілері біт, онна көрәчілері біт, бүгін 90-ні сүрбәз 7 күні, неделі күні сірді болыр, онна бұ ұчастын боларын құрдық үтчатылығы бері бітін сағалығы біт, режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова, онна мені тачы Нюркияна Батуева. Онытын бұ кемге бұ часқа біге ордық чолан осқолыны бітір әрі сылджар оғыларғы идені сөпкі талы тұғынан жа бүгінгі кепсетті темата ол болуға нұқа бу чуй байтык устуджон доктор бейлере бу үйрэхтерин туһунан оголорга анан сырдата кепси сылдылары битсе полкурдук биеха бүгүн алжытты келле Максим Кирович Амосов атынан Кутугулу Лиңе Федеральный университет Горный институтун үгүс курсун устуджона Максим Колесов. Үтө күнөн Максим. Үтө күнөн. Жатын үгүс курс устуджона намну эм болуңди. Онотон бу осколуну битерер жаңын энерде бу идени мен баалым, үйренем ден олок ыраланан билен булананан туран бу үйрөк ки билиңди бастан? Мен ага жан билер экем. Токка бу улахан маснылары ванык инженер болуқпын барарбын. Опсана инженер хэп. Оно токка бас 11 класы билерерим хагана абитуралыр бар суфуга барам барамын. Гор суфуга нук уярак барын билем барамын олус бер битем. Харазы бастатан турамын бу горный институт горный машина деген бер битем. Онна атын 2 центр вузга кийип битем, Тихоокеанский государственный университет, онна Комсомольско-Амурский государственный университет, тугунан строителинан. Онна кирем барамын токуй даутым каратык, онна харазы Горден институт бар бейбетім. Де, онытын қолыбыра осқолыны бітер әрі хыджар оғылар, ән бәғінен дағыны білерің болады, доғыттырын қолыбыра мұнақсыр дөтігеннері бар болар, қанды кедеға барабыны, қанды өріне біні, денде хорық-хорықтыр бәлерін әнін еқтерін дөп, мен бағар ол идаға бердіқ біне кейдем соға, қанды предметтері тұттара біні, денеме мұнақсырлар болады. Онықтан бұ осқолыны бітер әрі хыджар оғылар го, тоқсусты кластан сағалан, номну профориентационный үлі барарын ханадылақ. Ден эн бэйн ону бэйгэнэн дэ билэн тураңын, токуйдан да тураңын бу билгэн чё байдык эхэгэ профориентационны үлэ ыгдахы джарэв кэтчэ. Ну, бу ту ханаттан маннык эн үлэнэ ыгдарга ханандыгэнэ, уанна жахайда бэхлахтык үэрэгэн тухнан таргата кэфсэй хэджагады. Бэйм абитурулы хэджамын карытык каян олбытым тоады, мунақсэн олбытым. Тояққа, меққа, хэн қырты қырқан ағысыды. Бәйім анда классиктар бұн еңкітті ол ең. Атын доғаттар бұн күтті, атын ұлыстан доғаттарды ақ бұллағым де. Олар күтті кепсетен, қаян, қанына беревен, енден бартын кепсетен күрде өтім өйеріқтары в целом. Онтан бұ тоққа өйеріне керем бұрам бұн тоққа алық не ошибся деген ат, бұ өйеріқ бір керем бұрам бұн. Сыспатым деген атым. Онтан бұ профсоюз лидері болам бұрам бұн тоқұйдатым бұл ғатұртағыта. Профсоюз лидері болар бұн бұғытынан, мен бәйім институтын тұғынан, бәйім университетін тұғынан сырдатық тақпын ден. Тоғы яққа бәйім күрдік, оғылар күрдіқ тоқтыманық қаябатынлар күні. Үйрақаттары көрбәтінлер күні ден. Талалыларғыр чепчеге боларын күрдікте. Да, онына офсайынан информация бар болын күні. Тоқбар информация бар болын күні. Оны тоқұйдан бұрамын бұл әрчілі әжін тоқ күйді ауытым, тоққа ғұрыша айтылы тұрамын, браттар бұн, активистар бұн күтті, ғорны ұлысқа бәйтігер сайтылы тұрамын, арай тоқ күйді ауытым көрші. Анысқы неделеға көрәтті бұн, бұл осколы бар тұғдығы маққа барын қала бұнды өден. Бәйім оғылар бұн хембе хырдадық тақпын, қайық тақпын ден нәрі үйгі жүр әтем. Бітірерім ғағана кенілер ұжау өріні әжалылар бөйме. Біліңе 11 класыстар еген. Токуйдатым, токуйдатым. Тоға бәйім әрі осколы бар ағық тақпын. Тоға мен ғорны ұлысқа ағық тақпын. Бәйім ұлыс бар бартығар ағым ден токуйдатым. Қырдық токуйдан көрдім Республика үрдінен бұртынан бағдылар. Арас-арас ұлысқа бұртығар активистерім бағдылар. Оны қырытық тұқыда мұрамын WhatsApp группаға құрыйдым, бәйбет поғым кенігер, профсоюзым группатығар. Оғылар отут мүмінтәнен сабырания сылқаты ұйтан керәрінден. Сылқаны ұйпыттара кербіппет, онына түрген ғағыстық сабырания лауыппыт, кәпсеппіппет, плюсы-минусы решили, короче. Онына по улусам ол же күн тоқ группалары айттауып бұд. Тұта ұлығыт таң олық, үйелден керен бардығыт. Көрдік надылаға біттен. Көрдік надылаға біттен беге айттауып. Таварыстырым ме ұлынылар? Таварыстырым, активистырым, чисті бары ұлынылар. Бары
характером моя хеджер, бары оглорга, абитуриенерга, комлюхевиттен ханалахтар. Ону же, кайдах бігла ахты кігдагаттеге хулы, бра, бу маннык егені туттарихтақыт, балгыт батча болуқтақ, маннык-маннык предметтері қаяндаған олық, шөйдік туттарихтақыт енденейін, шөйдік сихили бұхарын берегіп болу де олық. Ага, бігі оларға презентация лақпыт, презентацияна нәрбіппет, бігі кілінлерге видео көрдіребіт, ППО СУФУ, там СУФУ тұғынан көрдіребіт, раз өйрақтар тұстарынан брошюркалар балылар, кылғастық сегелер көпсер, атак презентация бұтыгер бәйтігер бігі қаратық профсоюз бұт тұғынан сырдатан беребіт, ППО СУФУ тұғынан, өйрақ тұғынан бәйтін тұғынан сырдата бұт, оны бәйім Горный институт лидері болар бұн тұғынан, Горный институтым тұғынан әме кыргыттык сырдатан беребит. Оголорго. Ага, аны колобрам осколалар, хаяпкаларын бәйлери берелер, учуталлар ду. Кимне акаһи удары таксагаты ванна каны кулустарга хаддатты гыты. Ага, бехи. Бух тиллери. Бехиге уллагана бу бәйбит инициатива бутна намыстан такылыппыт. Бу бастан буллагана таттылу хугар болбута. Басты коллекция бут. Таттылу хугар. Анна бехиге улустар организационный детское движение нан замнарга хуритамыт администрацияларга номер дарын булаттаган осколалар номер дарын булаттаммыт суруйтубут хурябыт бараларын кумуябыт 90-тан 11 класс кылды өссө өссө кара алар кирәчләр 5-6 ин класс алар кирәлләр анна зумнан сылкар ябыт тыгынча килә зумнан анна презентация бутун кабамарымыт кеп сөйүп булдылар Де. Анна, эн колбаратус бен бу Горный институт каннык салаты көрүүрүнө биндей бекени? Горный институт, Горный машинист, Горный механик инженер. Ага, ол ону айтаган ди, онтон атын факультеттер же колбар гуманитарный да болгон. Олар кайда кытыктарын сөйбөй колбар? Вот, например, СУФУ тугунан институттары, факультеттары барларын сырдатабыт. Там не только он Горный институт технический, да, опционал гуманитарные науки тоже, все институты и факультеты сырдатабыт. Онно кылгастык кепсибит, беге, бу, например, Институт языков, культуры, народов Северо Востока Российской Федерации. И китайцы хубаллахка, казбаллахи биттарин. Обсенан студенческий городок, потом были хиндеровит, ханны вернеллерин кордеровит, онну курдук. Где? То кун бүгүн эме итары хиджат. Ага, бүгүн боллагана, төрт жашка усалданга зумунан, ага. Бу усалдан улугун. Усалдан улугун оголора, оголорун барларын киллерин. Бүгүн лекция бут ахтак. Ди бар, ди. Онтон өссө кандык улустары баланы кети өссө багар бияка бу истечилер бит, көрөчүлөр бит эми интернет гидлери болу. 32116, 32006 номерге эриеңит. Ата кепсетиге кыттыгарын Максимтан ыйды катын сөп. Ага, кандык улустары баланы кети. Пока боллана каңласка таттага горнайга намыңа сунтарга бүлүүгө асты. Бүгүн усалданга ахар, онна аныскы ыйга бихи улустары чисты барларын бүтерихтэк бит. Барларгар бланны ыжаут, улуска бартыгар. Онна самый главный проблема ден хорох дарибнелерге интернет мүлттөх. Ол проблеманы мен каратык решай датывыт, толкуй датывыт. Он лихин биеги кинлерге лекция пахка кинлерге бие презентациялар бутын баршулкалар бутын видеолар бутын осколаларын почталарга рытаут. Он нукуты кытын септе. Жотун Максим бу үгүз курскай үйренеге эмди. Ага. Же бастан үйрене бу үйрене келет тагыны бастан гыттан улук бу маннык общественный деятельностькын кан сагалабы кыны кайдагай же. Профсоюзга баргын, эсханна баргын. Шөбө вопрос. Басты курска жаман токка Горный институт Олхана Миша ден болата. Горный институт лидера Миша ден. Аны басты курстары собрания орды. Аны көрдүм, крутой баа жандар алах. Алах карагам арылан калдык. Крутой баа жандар, бартын билерлер, бартын мындык кепсидилер. Айтам, кыркый вопрос типа бу кандай общага алар буту кас месте барын бартын билерлер алах. Алах сойдум ага кандай эник барын Энек булыкканы деген бәйбер толкуй кийип бите. Анын бастыкына набор болбуттаргар харазы онно туталок. Басты курстан, бастыкына набор болбуттар, Горный институт бар, онно наборга бар бутым. Хата онтон ылбыттара, бәйем анын группниктери менен балдар астык багайта, онно онтон ылы үлөлүй үйөрө көтө хаджабын, бу общественный деятельность бун олус күчкө бөлүбүн, бу Горный институт кара лидер болбутакпын, эсекке ikki organizatsiya laqpin, starostat SUFU den, SUFU starostalarning barlarin
тон манык организациялах бит суфу старостаттен онна лидер бин жолоко отон колобради ник элбах паяжа камсаханнарга жарабиккин итини салаярыгар ник саңа проекттер толкуйдурга билден туры бир эме мен ада болу аны туран ити этергенен спортна неме жарыктанар курдуга биткен үйөрөкөр кайдакканы үйөрөк бер шөйбен каршы испын үйөрөкпен олус күчө билебин главное все зависит от самого человека. Кейттен бейте тұтылық тақ бұрты. Например, бұртын мен күннәғі бұламын ғұрына жабын. Бұчастын бұчасқылы парам болар, бұчастын бұчасқылы қандыра баран кәлек тәқпен, бұчасқылы сабыранен ұрық соқ тақ бұт. И так далее. Күннәғі расписанием бұрты ғұрылан тұрар, онын бұртын үспейдер күрдік бұл. Онтын же бұ идәне ән тоғы талбық күні, онына қолы бұра тарычы де оғыларға месебелер күрдік. Бұ идәне таларыға чопчу ән бұ идәңін бедерін барыңын, бұ идәңінің үлелі барыңын олық күрдікті көрін тұрыңын бұхарындағын болды. Вот. Оғырдақ біттім іштей дәуітім, ғордың үші керекпін, отын опсайынан бұның инженер болықпын, олыға мастыналары инженердерден. Оғы жан білер етім, олығын бұл хөбілер өрекпір өріне әжіпін, хөбілер қайыз қабыр өріне әжіпін, олығын мен өрекпін бітірем барамын, в обязательном порядке үлілей барамын бұл қайыз қабынан. Отын практика чағайын қайдағай? Практика чағай бігі ғордың үші тұпытығар нұргі Например, Доғырдақпын, Неустроев Андрей, кене 6 курс көвернер, кене онын 100 курсты маннық производственный практика ғаджыр. Бияқы басты курсқа учебный практика, 200 курсқа болағана Нерюнгрига тақамыд угольный промышленность қайдаулелерін көрабет, 100 курстан уже производственный практикалар қалан алылар. Ол производственный практикаға қайдақ договор даспыккеттен тутулукта ханды компанияга үлөлүү баргыттан онна эгин трудоустраивают тугатай трудовой книжкага үлөлүү келеген хурулар онна уже камнаска үлөхөт курдук бир сайын бир сезон үлөлүлөр трудовой книжкага жонен басты көлөң онна хурулан таккар ол эгин инники битер даганы үлөлүү барар бытыгар даганы олус үчүгө айтып практика опсайынан. Оны бәғіт талағыту келінлері анаған берелдерді? Студенттен зависит барыда. Қайдақ кепсеттерттен и так далее. Ачоны әйгіттен бәғіттен тұтылықтан қолдайды? Ата өрек жасамия көмілігір. Өрек біт, конечно. Сөп жәрі күнді істәйтшілер біт, көрәтшілер біт, салғы жа үйтігітін берәрін білеген қалғас рекламаға тоқту бұд. Күнді көрөтчілер бит, істәйтшілер бит, оғылар, осқолыны бітір әрхіджер оғылар, онына төріп біттір салғы кепсетеге хеге күттігі қытын сөп, беге нөмірдер бит 32-11-16, 32-00-616 нөмірдерге. Салғы жа беге бұқұрдық олыс көқті, онына бұ үйеріне салжар, үйерігін олыстен сөбілер Максим Колесовы кітір кепсетебетін ұйта бұт, онына тұта бегеға көрөтчі бит, істәйтші бит кепсетеге күттігір. Алло, үйтөй күннен, істебет. Алло, здравствуйте. Тұраба. Бұл жаңылы ұттаныр еуін, әп, 11-ш класс өрін әчітөбін. Дәрі? Максим, әм бұл құлы ұр өз курс кәлдәнде, оны ұлана кербедін қан бұл бұдай. Кетінші мұна ұсыллақ қау өрі қыпыр кербедім. Ол ғана қандық экзаменері тұтам барын керек қайапет емес. Қалғыр қандық предметтері. Горны институтқада именно? Кетігінші оны асылаққа, еге тұттар бұтым, физика, математика, русский язык, нұтшы тұлын. Оны бұ үс предметінден бұ мен өрекпір кейбетім ғордын институтқа. Білген болағана, кетігінші хүбе бір ғылаққа, ғордын институтқа керергер әйқаме үс предметінді. Физика, математика, нұтшы тұла, әбәтер, информатика, нұтшы тұла, оны математика. Математикаға тезісі што, профильный математика. Бары оннук туттарсан, беги өрек бітер керелдер. Сөп, чөбәді кете ұйтыласты де, білігін өсіме бір істәтші бет, күтті ғар кепсетеге. Алло, үйді өкінден істе бет. Нұрға боларын. Здравствуйте. Здравствуйте. Емін ғорнайдыры, ақайрыдан атайын ғоран үлелейлен де.
Ага, беге институт путын бүтерен бараннар, беге выпускниктар бы трудоустраиваются, многие, все почти хэ. Онна бары қаддақ договор даспыттарттан, қаддақ үлі бұлбыттарттан, барыта бәйлерттен зависит все равно. Хоғыру да баран үлілілер. Ага, сөп, үсті бір істәтші бітін. Бәйгергеті қарабыт. Алло, дараба. Үтекініне. Нүргіяна. Ау. Самай жәгілдер бұпыруғы бүгінгі күнге пірге тағарды. Мақтап. Максим, пірге тақы күнін, әдір кейбіккен. Бұл солдатымылта сандаман жақынып. Көдек оғаддақтан тәрелор ұлта үші өйбі. Барытын бұланыр, үлгін санағын түмен, ұлықтақтық, бұғарынар әбіккен. Ите, ити, ағағар, инеғар, оны бәлі әдәғі ұлағы оларға ұлаға мақтал. Ите оны қаға оғытын итен тағарып. Онында үші өлі ет болан, енеке ұлаққар тұғылақ кейі болар. Ауғы қалабы. Мақтал. Ба пұрыстар кейірі бен. Білген бұты оғылары, сүрдәқ, мұнқұқтар, Наха бой анкорду лапа кетек эпет табеттер. Эй, ой, игинген. Ите тул өс өттін әнпи оғыта қайдақ бағылабы күнеген. Икес боллағына, бопыруғын боллағына пиохерегер педагогическе өттен мөттәті. Класска білерін күрді 3-5 оға. Учутал итетін лаке болмай. Де ол олар жоқ қалар қайдақ болуы. Мәді еген арағына үддігі өректәқтір тақамы қаджалылар. Үйіз бапыруғын. Бен күрі оғам Лена Дяконова жән бар. Итінде. Фылыпы төрдіс курус. Кеніні көрсен кәтсәтерін болар. Сүрдәқ лидер әті. Онна итінде мүмілі әді өті. Кәлін түгірі өрі қатарғынна. Онны көмілі Мақтанавы тесті әчбетер. Мақтал. Бұл, конечно, Джон Нұрым Улыхан вкладыңған бұттарым еқа. Мақтал Джон Нұрбар. Джон Нұрбар, привет, тердіқ мұмарауын. Онына басты вопрос көпетте. Мен бәйім дәті оғытабын. Осколағы өріне әжемін маңық открытай, маңық сүрен, кейрен тақсан бұл батаға тем. Бұл студионның өгілен барамын, бәйбер сел тұрырым бұтым. Кенлер курдук болохпун надо дейм. Бу активисттер келем биеха собрание гом буттаргар. Кенлер курдук болохпун багарабин дейм сел турарым мутум. Онна ол хелбин хети сетия хелжабин дейханы бун. Эссе дагана үйренерим үлелерим элбэг. Онна ол лагана биеге профсоюз бутыгар, офсайнан университет бутыгар, үшой багайып кадар образующе проекттер балар. Мин хамы хабилюр кадар образующе проектым субсидиум дейм болар. Ол субсидиум дейнге қаз бидде оғылары барларын үйертелер. Кирерге, тақсырға, офсайынан жонлару күтті кәпсетерге договариваться, да? Баран мероприятиям ұрарға, баратыгар үйретелер. Это школа жизни күрдік субсидиум ден. Оны, например, мен бәйім активистар дақпын, әме тыл оғылары. Кәлем барандар, кәпсетпәттер дағаналық. Кәпсеті кәләвіне. Здравствуйте, мен Колесов Максим де, мен давай, білген, манық гынық бұд. Манна білген баран үлеливет қайыу дейін. Кәпсетәуін, короче. Жондарым, қаян қалалар. Соян қалалар, қотан қалы, бей ол қотан қалы бұдан, доғырым бар және ден активистім, әті, және ден ол құттанан қотан қалы бұдан бастан. Антон, тоғатай набор бұдан болы, набор бұдығар болы ғана арай, олар олар, кәпсетті әді бұдан, әме кәпсетпәттер ол, күп-күрдік кәпсетілер бәйлерін тұстарынан деген, Антон бүтігер өрінәнер, бәйлері үлеләнер, бәйлерін бағаларынан, барыта кейттен зевесет, бәйті кейттен барыта тұтылықтақ. Ол субсидиум дене бітерелерігер, ол және дем ол қайылағынан тақы бұта. Онына Питерге путевка қай бұта. Онытын, офсайынан кейі бәйтеттен тұтылықта. Онын мұнан тенен құттанан долғуян қалбаққа де, олық аңар күрттен барын еқана дейін кәдеттер болданжы. Да, тоғатай, барыта кейіттен зевесет, барыта. Бұл үйерақтарым бітерен барын үлі бұл баққа меті мәні ғыджатшы үтчеті ме бар ден еті істәтші біте метірді. Тоғатай. Бұл үші бәдік Лена Дьяконова көмілі әрі дейді. Лена Дьяконова
тон номерин бердин. Инстаграм аркидин мед самурай демин. Он нукирен хаятын. Ага, салгы билген эссе биреме истечи бидин бэси бэскэта харабыт. Алло, итэу кюннен истэвит. Алло, дуров. Ага, здравствуйте. Здорово. Алло, дуров, дуров. Здравствуйте. Ага, итэгин истэвит. Игиллер, да? Ага, игиллер. Мин болан бу Александр Дентидип, мяган васта. Мин болу тоқ тенеттен, олым бұйыл бұл осқоны бітеремері. Ану үйті көй халқа, мен бі яқа кәлілі, оғырық бұдың, оғы бұдың қанды елді, үйріқі тұттыр сығындары өтті. Аха. Оны оланы тоқ. Бізі тұтық көй бұд, ол бұрынтын инженер, строитель дұу, дене күрдік сфераға тұттыр сығындары өттін бағыра бұд. Оттын, аха. Оттынлық көй өрені әддер, ол предметтері тұк үшке білейін, ұсын үйрен әді еддер. Оны қолыр бұй организация, қолыр үйінді түгі өбілен өй қолыр өте. Центральный вузқа осын үттіріктің бағыр өте. Центральный вузқа. Центральный вузқа өттіргер. Мақтал, вопрос бел бекетігер. Бе, мәне қаңызқа нысқы ұйғағықтақ бұд лекция, оны обязательно кейдендер, оғылар. Бе, лекция өтігер бұдет, соуфуд оңнан опсайдан кепсе өт, оңна болағана хақа херен абитуриендарын ден группай бұп бұд, WhatsApp группа. Оңна кейдендер, беге болағана бұ активистер, ұстыжонлар да, бәйбет, соуфуд өті оңнан болбаққа, беге атын центральный вустарға меманлық, информациялары мен ұйталы бұд. Онна мен ғақыңызға бұл профориентационай ақтақ бұтын обязательно керерін, онна WhatsApp группаға ол құт кейдін. Сөп, жә өсі бір істәтші біт, кепсе дейге күттіғар, жәрім болғойын істә бейт, үтігі күнінен ұйтығын. Алло, здравствуйте. Здраба. Здравствуйте. Максимға вопрос. Ән үлелер ідіғар күргіттар балылар дошы, балылар күргіттар. Аха, мақтал. Бігі үлелері де, аха, өрін, мен өрақ бар күргіттар балылар, аха. Вот, например, шахтны подземное строительство деңе үскі сөрінер. Бігі бәйім курс бар, бәйім бұл горный машинист деңе тұққатай. Қайыз қабытығар, например, одну группы несе, енден оқ бігі күй соқ. Бәйім группа бар, но күргіттар бігі өрінерлер, аха. Бұл қас үскі выпускайсығын арыздар бұлағаты. Тоқта ғорны институт. Но ғорны институтқа ол карьерінан шақтанын үлелейбіттен бол батақ, ол ған ғорны мұсыналарынан өсі бейіққа техносферная безопасностен кафедра бар. Оны болағына күз бұғыты өрінер. Оны үл бақ күз өрінер. Дажы бұйыл 2-тіңінші бұғы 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 Құрсың күз. Үйіраған бітерді дағана, бағарникті барар, үмчесінек и так дәлі. Аха, сөп, жөч, олысы чөй. Үсі бігі қаған кепсет екітті қалар. Алло, үйтөй күннен. Алло, дара боларын. Аха, үйтігін істебет. Мен бұ тоқтен әйтіл ақпын. Бігі оны бұ отдел кадров ұрызғылар, отдел кадровстан әрейвін әп. Передача атын күрілір Итейдер оғыларға бұл бігігіні күттікіндер тәңе үліліхәнінер, оныңық информацияны кердектарын әтті бұйыны институттарға сақайдары чыта керерін күрдік. Бұйыны институттарға да? Информацияны мұны кердектарын бағыра өткендер жүріп, атын тоқтарына неме басса, бұны жәбегленелер ең керебіт, онтын бағыр құрық кеге қатейді де болу демінен Вот, бұл WhatsApp группалақ бөттен кепсе әуіпті мде? Мақтана бөт? Аха, мақтана бөт. WhatsApp группалақ бөттен кепсе әуіппет, онны WhatsApp группа бөтігер бігі өйіраға бартының ұйта бөт. Тоқ бар вопростарға петтілі. Оғылар әме балылар, военный кафедраларға, военный факультеттерге өрінен бағар оғылар балылар, әлбақтар. Бәйім дажы доғаттарды ақпын, көтері военный факультет кейін өріне әжалар. Арас кораттарынан. Оны Бәйге болуаны WhatsApp группа бұтығар информацияны әйі бәйі қытақытына, оғылар үйіттақтарына бәйі обязательно кендерге ол WhatsApp группа бұтығар терде қпет. Терде қытын сөп. Аха, терде біт. Обязательно порядке. Аха. Әбетерін ән құлы бұрай бәйін данайдарғын әмегіт әте қын сөп. Әйін болаларын көрдік, онына әнінің құлы бұрай тақсықтарын әп Максим.
Максим Субуфуй да их. Сөйбжол. Сөйне мөрген қатылары білген. Мегафон. Мегафон. Ағыз сөз алтон. Ағыз сөз алтон. Тоғын үш. Тоғын үш. Он екке. Тоғын үш. Он екке. Сөйбжа Максимға бағатшы тақсарын өте көрдік үйерек тәрілтелері. Упсенін хорық оғылар түріп бүттер күджік білім еқтерін сөйбті. Қандар барыларын. Әбетерін қанды кәмет түгенге бұ біхеге бұ арадже бітін істен дұ, телевидениені көрін дұ, істеннер күджік тағаны. О, бұ Максим күрдік чалқай бауға бары біт. Қаты мен бұ кені күрдік болуқпын бары біттен. Кені ұйарар барыққа бары біттен. Толку еме кейлен хөп болады. Олген маннық профориентационный, бұ маннық иделер балылар ден сырдаты нағана адалақ де. Бәме анық тәңі біт, бұ активистері мәме қарақтырмай жаналық, үлілі әуіттір алық. Бәлері анық, бәлерінің сқолаларға рейманның сырдата біт. Например, вот Сунтарс Улуғыттан Потапов Арианден активист ақпын, Алексей Семеновтен имко председателі бар, онына Сунтарға бәйтегер кеннер ақпыттыра. Аха, жара Максимға беге мақтана бұт, салғы білеген қылғы сыркыламаға тоқты бұт, онтан Жанна Ксенофонтова коллега Максимға сетихілері бағыра бұт. Истечілер бит, көрөчілер бит, салғы үтчакка аналлах, үтчакка тұхуламыт беге үтчатылыға бері бітін ұйта бұт. Онна жа бүгінгі күнге бұ идені сөпкі талы ден. Осколыны бітерәйчілерге, оғылырго, түріппіттерген анжа салғы бұ оғы сөпкі кені идетін талан жа чағылқай үлхет боларығар аналлах. Тон сүбе күрдігі сөбай бері ұйталар обыт білген бігеқа салғы аны жа артыз ұраты идетін тұхынан бігеге кепсетей ақпет ол күрдік жа Балатын Уинскай атынан бұ саха государственный театрын бір чағылқай әдер таланнақ артызката Жанна Ксенофонтова бігеқа қылжытты кәлі. Үті күнден Жанна. Үті күнінен. Де отон үгүс Джон Серге сака Джон Хергете иген отон көрөн даганы, истен даганы беккеден билер ди отон бүгүн биге бу эдер Джон тухунан кинлер бу салгы үрөккө кайдак туттарсаларын тухунан ди тухтан агылыларын токордук болгонторун ууралларын тухунан кепсетолор өтсеп отон бу багар билеген биген аражыны истечи да болун, көрөчү да болун, багар артист болун багалак оголары ме бар болуктурун сөп. Оның қажаттың бастан бәң тұз күнан. Бәң қантан түрікті әққіні, қайдақ талбық күні бүдені жәттігіл? Өте күннен эфирі істәтчілер, көрәтчілер. Мен атым Жанна Ксенофонтова. Білі ұлығыттан қампанелеге кеттен ғынжауын. Қампанелеге нұрауырын. Мама-папа приветтерін. Онына тұтуқ бәң қайдақ... Тоға актриса болып бұны де. Мен болағына етеккеттіген чекке ғылақ, қатып ғылақ. Бүтек Шепкин студиялары, Москваны, Шепкинске училищені бүтерәнлер, бігедері біне бітігер консетті кәлбіттері. Оны бес ұлы бағы өрәміт, өрәқтерін, тағырылақ үлелерін консет күнін оңырын тәттік атрывақтардағы, ұрылардағы, үнкілердағы, фехтованиялардағы, жөй бағайы, качествындай бағайы кенсет бол бұды. Ол нені мен күрі қадамын, оның кенсетті қағандағаны көрбет оғым. Олеген күрі өттіғаны қайттық маңы күрдік де кеттер таланынақ болуқ қоғы бүйден. Ото күрчік тұбыра жыр таланынар еді. Маңық дағы бар еді. Сығыны дүнен көтігі жылар күрдік еді. Артыска болуқпын бағарар әбеппен дейі бөте. Ол енінен әмін. Мен ием, бәем дағаны англискай тілін бағылан тіл башыт болуға дейін. Ана бар әті. Бәем дағаны бағарар әтім. Онтын ол бір күн егер сүйіс оғын градус олар ең тұрардақ. Әте бар дейді. Бір көрсігі бір түген бардын олық. Оларда әсті. Оның өсті бағар бұмен артыска болар жылғам болу. Оның робыны мен ағам Николай Иванович Ксенофонтов музыкальный школаға театральный отделение арыйбыда. Оның мен жақпын аға бағар әтім, күнім аран толлар әтім. Той тәқіні одноклассниктарым, табарыстарым, подругаларым бар оның сұрыттар бұд әтілдер. Күджік наға чүйедік жарық таныллар әбіт. Оны ұмсырт-тамсырт, күчүйді-күчүй болалар әді. Жанның тоғы чүбаққын, оны мен болағына біле
агам үйреттер, үйреттер ден ду. Бүлі, мегіттен әлбәғі үрдеға. Дентен толламын. Өр байғыртар ба қаға жыбытым. Онтон концерт болла, шепкенер концерт үкіддірділер. Ча, қайттық тағаны бәйім ұтары хатан бары күйгам хоға төлін хұрттарын кеп іспедім. Оның хұрттар бұттан білген даны олық кәмсен мәппін. Ән оның қысас тақыны? Мен оның ақсыз класс бұн. Бұ әбетер әтті хи бітерен барын жабынду. Аған ұтшоның күлтурай кеді? Аға күлтурай кеді. Сенің бігі дағына аймаққа ұтымдағыны жордағын дем бар бұғыла. Чөйдік білі бет, олон қоғыт аман асқы мен қос-қос-қос әхем болыр. Онтон мен әхем Иван Алексеевич Ксенофонтов, бәйті тойықтатшы, алғыстатшы, хоғайдатшы. Онна әхем бұрата Федот Алексеевич Ксенофонтов, ме тәттік кепсәнері, пьесалары сұруятшы. Онтон ағам болдағын режиссер, онны сөме драматург, драматургиядан үлгіер. Мен бақ па драманы құрып бұта. Қаңыр бар әбіт олады. Аха. Тон оғынан барам бұй әдер оғыларға, артыс болан бағарар оғыларға текпен бағара. Бұны тұндағын ден барынан бар оғынан барын он бірғыны әрі ұлар. Тоғын бірғын үлі. Үлі. Хүрағат жәбәкке өтегер тегер дейрі-терердер үлі. Сөп, олата ән ақсыз кластан бұ артыс етедігер мен барығық бұн сөп әбет барар әйіппенден бастықы баға онын ұқты бұта. Ұқты бұта. Жа, ұнтон. Республикатағы оғы театральный фестивалі ден бары тәсіне әптетсі. Оны біхеге нәхелек, біхе ұлыс активнайды күтті бұп бұд. Оны күтті ғажан үккеті. Иккіте лучшая женская роль болан турадақпын. Но білігім бір кігі үлетті оңя бұд ролларын жон хер... Хәңәрейдін ұллағына. Отты қайдағар мандық тиханы күн. Хәпке ғынан ехебін бұғылақ ден. Баған өсі күйірен. Хәпке ғынан ехебін бұғылақ ден. Олығын бәм ұлықпын, еннеке ұлықпын. Театр күтті әтімін еқпін бағыр бұтым. Оны бұл саққа театр ғағыт жарын. Қайра жолықтыр маңын өлі лігіт жылдары болу. Қайттақ күрді жолықтыру бұ жоннар ден. Оны наға саққа театрынан нұтшылы тәқі фанаттыр еті. Саққа театры ден мен қасмұндың айта бұтым. Бұл ұнттан тұғы осқолына бітер бідім. Бітерім баран. Өтшілер көсі, үкі түгінші алтта ғылаққа театральный союз председателі білеген ұлықтан тұра бұта, Юрий Николаевич Козловский бары. Оны мен оң үрбін көрім барын сәңәрін тұғықтен әпеді арктический институтқа ұтшеті. Ждем тебя с распростертыми объятиями дейбеді. Оны мен қанды предметі егеға тұттырар бұн бұғарсан барам бұн агекеге тұттарсарды кәлім бір сайын. Өссон нөмен Қытайға барықтаға тем кейінаға ұлла. Фестивалі, Синептица фестиваль чертетінен Қытайға барағын путевкатын тұттар бұттыры, оны сөй бейден ұттынны массовкаға ғын болы Қытай кейінетігер ұллағын ден бар еді. Оны бәйім болағана бағарна, бәйімін тұқтығ Агекеге тұттарса бұн, онына Қытайға бара бұн, онтан кәлім бұн халғы үйеріне бін ден хана бар әді, он түгім хатам батаға. Да? Арктический институтқа кәлбіп бәр. Отчыларға Ирина Михайлова, Наталия Слепцова, Карякина, Галина Тихонова, қайты бұйра ғаджар таланнақ кіргіттар боллақтар әді. Онына кенер курстарғар кіргіттары ұлбаппыт. Ден кебес біттерем. Оны Юрий Николаевич Козловский бәйті дағыны олықтан туыра бұта. Бастықы набор оның көтчіғына асты. Ол кәндеттен наға ғана арғы бар бадағым колледж культуры бар. Олығын ағам бәйті әме колледж культурыны бітер бітем. Олығын ағам түйеріме колледж культуры бар дейін бі. Оны темен тұттарсам мүн, әме олақан кастингі, конкурсу ағам мүн, қата колледжі Қығыл мәді әк, қығыл дипломынан бітер бітім. Олға Аполлонна Стручковаға мақтанавын, мен қатағай бітігер.
он нес колледж битерербер, михайта гаян Москва режиссура габаран китиска тут тарсте бите. Он отчего блин да она целевой направление лар бар булахтради, она целевой направление барете, мим барам мен билета тыластым, без его не киску нигер выпускной кендиттен. Онно учларга министр культуры Андрей Савич Борисов. Учебба угостяга бит, каз бит я абитурия нэкытта сэнтр вузка баран туттар сарога нэкытта көрсен сэхэрге хэркэп сэтэрэ бит. Буот, онно кене хати иддим, онно ти биппер бар бэлюхэк, кэджик бэлюхэгэ бит аду көрэм баран эн артыска улаққым бағараған деде бит. Мен кэджик испер урокку баға хандам, хэн пир бар болады, ханна барэй. Онно инне дей битигар эх дебит. Улақпын бағаруын дебит. Очағар ктическа институтка, екес курска, Минкаров Гаврилах курстарыгар. Екес курска кәл дебит. Оғынан баран разницаны, конечно, туттарағын. Туттар бітім. Онна агекеге кирибіп беттен отой кәмсімеп бен түттірітін олық жол лақпын. Онна төтсіл Ефим Николаевич Степановка, Александра Гавриловна Мучинага, Антелина Адамовага, Юренемин, Ухарламын, Билеген, Саха театрыгар, Бағаға нам күрдіқ. Туолан. Туолан, Саха театрыгар. Саха театрын халдады болады жоғын. Ага, тон ұраламы толық өрдөр жалық ете бұ біліңе әгер үлелі хүджар хергерді тон ұғынлық ұраланған жа бұланнанаңын бұ күрдіген тиен кәлліған жа. Онын жа бұ ұстуджон тоғыттырғы, оғыларғы өпсенін ете күрдік мечта де баға ғана бар болуқтақ бұлла де бастан. Онтон жа ғыл хорук тұруына, оңыстон жа мен бұғыл Онтон, қандық предметке ордық үші болуқ тақтыр, қолы бірі артысқа тұттыр сұқта олыр? Білген еге өтек әлін тұрар боларын бұғытынан, нұтша литературатын бұл күші тұрарық, тұттыр ұқтақ. Ол ота ерденер әбіт, қолы бірін бұ нені шепкенге тұттырса кәлбет олыр. Шо байталанна пай олар балар эти олгынан баран кейлер нучча литератураларын туттар бадагателер. Олеген нучча литературатын туттар Канада, сурагаджа бекке. Онна учуталларга тиякпен баарабын, онну келбет оғону санатын көтөгөн, поддержкалан, егетін туттарыгар бағасты көмі болың дейкпін бағарабын. Жәрі, оны салғы өсі қанық предметтері туттарық тақпытын туғынан беге, қылғас реклама кәнеттен кепсеті еқпіт, онына еге кепсеті еқті қытын сөп 32-11-616-та, 32-00-616-та нөмірдерге. Өсі түгіл үтеу күннен күнді істәйтшілер біт, онына көрі өтшілер біт, салғы ұтшатылыға бері кепсеті бітін салғы ғытабыт. Онуға жа бұ сөптіқ, идәні талы, онына бұ сөбілір, үліға күннеті жа үліттен доғыю астыны, онына идәні сөпкі табата әйіні тұғынан кепсе бітсіп, бігіяққа бұ Саха академическай театрын артысқатам. Жанна Ксенофонтова келен бұ бастан үйеріқа қайдық тұттырсы бұттын, қайдық күрдік кене ақсыз қыластын, намыну қанны кедаға барарын, тұғынан білбетін, бұғарымыдың тұғынан кепсе оларыны. Нұтша литературатын қаянды тұттырық тақыт дедін, оның өсі қанны предметтір балыр? Білден тұрар хақы литературатын үшеттегі ақпы тұғы болуына да. Олғынан барын білеген қаңсық береметтігер күнтіңі айы олар яңын ерді, әдді білдері. Олеген өскөтін агекейгі тұттырсы қытын бағара болдақ қытында, агекей сайтығар керенгі бесе қытын сөп, онына электронный почта да бар, онына координатордыр нөмірдері да бағалар, онына білген күтчік барыта олар етелерия тұрар. Олғынан баран чөпчу, нұтча литературатын егетін тұттырпы болу құтынна да. Онына білден тұрар, хем бір прослушывание болар, ол прослушыванияға ұрығытын, үнкілер болақ қытына үнкілең, тойықтыр болақ қытына тойықтан, құған бер болақ құғынағы, тоқ парталаңғытын бартын көттірін. Конечно, культураға хебәстіқ,
асастанин мол батах. А интенне ташлер бир чайник бол, тухара бага бол, интенне ник сохчу. А сорудактар кине каянда аны толор тута ман кирохсуннады болды. Ол кырджик тое такына кибетигер эрелях болукта. Бу колборун мияка мен прослушивание бар, манны кымбыттыра. Күлән тоо бар деп иттерем. Мен өсі театральный студияға, отделенияға өрін әжіп боламын. Күлән тоға барды. Онтан әмеске тағаджы тағыз, кирен баран бахар болды ден әт етілер. Оны күріттің мұнақсыен бұқ қолан ұлбыты. Отой мұнақсы хоқ қанады, қарсы хоқ болу қоқ қанады. Оны әппеттерін түрге хоқыстық оңырын хек қанады. Оны хамы сүріне ден бәйгар әреллях болуқта ақын. Қолыбырын күрітік мұнақсыян қалан қалымдағаны, ғыразым ғаны көрел, тұтатына құриян көмелер. Күрітік, өте чағығыр, мәлтті оға беттен. Ебі күлдікке. Оны барытынан қарсы оғын ғыран хек қанады, тұқтанда тұққа ғай баққа. Оттан өз көтен арай де маңның өйрағар күрітік мәлтті қоғыз, арай. Балларының күрді қой мәлтті қоғыз әрі. Құрдағы барытын олық тұтат оларын ғачағыл қай болғаны өйрі көте алалары болу де. Хайдабита болла. Кинейте қанады. Сайтка керек қанады. Талан бағайар көйер дейбі күрдік әме түген күстен әме әп болу дейді. Оннуге, білген дағынаға оннюғын жар артыстар үксен гуманитарий жанныру. Аны гуманитарий болалар дей. Күджік нұтша литературатын бағалысты үшіталылар, оғылар күтін паддешкалағыны тұттарсаларын күрдік, шөй бағайты көңірін берін. Сөйбжетін, бұ қансы кемегер үгіз жон бұ сақа кейте, қас бейді сақа кейте олық сақа театргар жарын бұ өрібіл күннерге наға чүйдік білі культурнайдық сәнялынарын олыстен соқтабыт болуқтақ, білігін оттын бұ бары мерілері тұтуған күрекірлан бола тұралар де спектақтар. Оны бұ қарчықтағын кемегер әге онлайн ең үліні үйттігі тұғы қайдақ тұғы бол бұдай? Онлайн бола нас бұта доғар. Қайда қатай? Бәсейін оң бәхес күнігер премьера болан тұрардағы үрін Бизонден, Михаил Башкиров сұры үтінен, Сергей Потапов тұрар бұта. Бір үті ғасырда, ғасырда тұр бұп бар, ватсабы көріп бүтім. Арай Сергей Станиславич Потапов ұры бұт. Жанны мені еға мұна спектакль тұрарауын қайығыны хөбілхағын дөдеді. Мүчім анынны мағай. Атын, ұры тұрқаттан көлішкі дәверіне ғыджар біттен білер болағам де. Мұна спектаклі сыны масадырыры толыр ғатшылыр. Опыттақ жұндыр. Онтын, мен білі баға ғаңы бәдін әске дейбі көрдің кейі. Қайттақ, оныл самы қайттақ, жүрдің 5 минутені бұға жон болғам тұтын салаян, арар бакка миген көрен олар оларын күрдік қайттақ күніқ бұн хөппіні. Ден дәбім үшіма анам мұттым. Жомын күтті әсібәлі әрбін күрудің хөбілі әрбін. Онында ебәр ағабар әлі бетім. Оны қайывына қасынығын толлан аға әрбін де бетім. Ән қасынаққына үкі түгілі қар болуғым де беттірі. Жоным көмілі әспеттірі, өз көтір әділер. Оны үнікінің 15 жығыланың таран тұрардағыпын. Барыта онлайн бол бұта. Технически ұрханнардағы ұстықтардағы бет. Үлдіңдіңдіңдіңдің бір беге ғынағы жан оңнан барамыд, хен бір ғының бітті атаққан барар болдаған де. Онтын бұ спектакілге ән бәң әрі олырығын. Тұқта еқі көмілі сөпет. Төттөретін мәхедір кемнер балылар, түгеннер балылар. Оны бәрінмәкке ұрылғын санаан тұрын. Аны текстім әл баға, менің әл бақ тексті гиганты ғарғыға Андрей Савичқа ғажан көрсі бөтім, ғынан барын оның күрдік әл бақ бол бата ғаты. Оны келістіғ, әнің үтшілі таққа 45 минут біз прерывна вазвучаны еті. Оны ана ғатыр, оның ұрылым нағағыр ақан еті. Өлі рөқсет күсті ғынан, ол электрическай ұстылғы оларарын ханабыт санаты кепсәбіт, кепсәне. Бұхамы бүтәхі тихақ кәмегер дейірі ғаңар олар бұт күсті ғынан. Индиянка. Индиіз күс, бұрастығының.
Дионна, ага, бу артистки обсенен тылга өскө обсенен болгомталах болун надо болла ди. Онол бу тылы эн нойзус билбитин эре кыра бергене болар болла ди. Жоңго тедехтах болла ди. Хиги сүрүн сыл арты сүрүн сыла жоңго оннан бери ролу тедди барына. Оно хычах оттан агыры болох та ол билген турар. Туга кайта хаңарара. Тугу букемне тоо именно букемне хаңарара. Барыта аны психология роли бар. Тоо маны кыбыкыз кирен келлен. Барытын анализдан. Тубем мынык кихибин. Ымпыгарчын пугар дери биллак бине биттере таябин. Кайтакта хаттан буру бун билбекке хитери билбекке. Зрителин нигер күндүкөр атчы, билет атылас бүткөр атчы, нигер таккан он юр бурабым хух. Олихин, хин бир төбөбөр илжириттен, анализдан, сүрегім нөңгі ахырдан баран битте тағыстақпында астынабын. Дохуйын ұлабын. Дохуйын ұлабын. Олихин, оттон, хин биреме жүгінен бүден аттаққа кылгас әті. Онырық онык бар әті. Онны олда болырын өтті хин. Хайттагарыгынан тыннах таксыбыты. Оннотон Сергей Станиславович кытта бебит разбор полётоңор буппут, разбор да буппут, анализ да буппут, аныз команды кынах биттен барсы буппут. Сөбдері бихеқа істетчі біт кыттығар. Алло, істебет өте күннен. Дараба ларум. Дараба. Гасытте. Бұл хампаттан ревит. Эй. Дәрі, істебіт, аға? Істебіт. Бұл қампаттың әребіт Жанқалды дүдіттен. Аға, Айдар Хиповна. Айдар Хиповна бін? Білді мә? А, бұл көрімін аға үрдім. Оны Жаннаны, бұл аға үшігі аға спағай аламағай бағай оғы. Жанғы бардыр үтесі еннақ. Истинг учёсы яна ого. Кин яхай никитин бу эсё таланар лан, сайдан, улета хам наха тахсыла болар ял багарабын. Уанна тони шой байты гетенге дару байды гулялия хам нисар эттен. Мақтал Айдар Хибовна, эге ме жаллах болон. Бо хансык түргөн агасты кастын дарбай болон. Үлөк тагыдже кампабын нахтабын. Сөп жанага чүгейди жүрдүк слас пайтык саныгыллара үтөт алларын кердилдери де оннатын. Биги бу театр сынатыгар эйген көрөбүт онна ону теңетон кийнелерге ме үгүстүк көрөбүт. Амбастакы кийне жикте хас болуктак таптал кийне сүрүн олу ролу онна бутун бу кенники тыгындар хан историске кийне мекл гастык да болдур. Олу чалкай байтык көстө нас патенгено кинега сыгынын тугунан кылгастык бу эфир бит бүтөн иннине де эте госара. То кинега оңур бүттөн эме жолдох бун. Онда кинега оңур устарда цена таккан оңур гүттөн чын катым болар. Колу бирин цена оңур таккана көрөр көрөтчү эяга реакциялар күлөр таганар эбетер. Сохуяр олонтон тептерин артыс оролун оңюругар халгы оңюругар көмөлө хер агай. Онтон кийнага тимбир камера турар аяха токта ден көмөлө спет аны үсү бийтин булдан холбурун сыынага ан тох кен кабан накты коньюгун улаханлык доргучу хаңаран турана оңюктакын оңюсерек колорор бабушка истехтах билехтах тугоню хунжаргын онтан кинагондук болбадык кинага олокка кайтак баарынан өлөрөк сип бодорор деп такынайча туугаттык наа күс тахты кетти олихин баратын тух арары берине канады арары берине канады түргенник спектаклга оня мана түргенник камерага киддек кана түргө баратын умнан умдан туран бараган туран олокко кайдак туттаргын каптаргынан оньюктакын. Аха, де. Эмне ден туран же бу артыс идетин багылын багалаах болор экен. Тохтен сүбелең этени, току болгом табатын урун генете этени сүбө көддүк. Тон урутур каттан жанымдагына тәчилер багын коту хырыт.
сыл турурунның хақа оғыты өссөн оғай дейлерді. Неғой тұхын, отын в рамках приличен ұчылы таққа. Тәйім бір кей бәйетін қаханда таңдары ұқтақ боллаға де. Олы бұрын әміскәтші тұл мәнді күрдеғаны атын тұққа баран қалаққына бәйін күтчік таңдар бұ күрдеғаны да боллаған де. Өлген олар бәй атығар ұлақан сыйлары тұр ұрыққана да. Онында бәй ағар сүйіз бірген әребілләқ болық құтында да. Олы бұрын әйгі сол күтігар бағарысын кіме қайдақ боларынан солға арағы көс жоқ көп. Кемірі критикәлі, кемірі тоғайын артыс болуң, чайын ағай дектерін сөп, оны тоққа хи баққа, чағайын тұр баққа сылғыт құту баран еқітін ады. Оны отчығына рекеге ұлақан сылғыры сетер. Жа мақтана бұд, жаңына бі еқі кәлінген, бүйін күнге кәлін қалды табыққар, оны бұдын бәйін айыр үлін тұхынан, идін тұхынан бігеге көрөөчілер бітігер, істәйтшілер бітігер, шүйбәді кеп сәбіккер, сәбіккер, оны инекетін дағыны бігеге алғыстақ айыны, өсі дағыны үрдік сетейгілері бағыра бұд. Мақтана бұд, күнді көрөөчілер бет, істәйтшілер бет, манан ұтчатылыға түміктендер. Аңғысы бірге әкір, сөйқ қадері. Сөйқ қадері. Еқі мақтау.